Аша ладугӀу Маршонан подкасте. КадыровгӀар санна хьалхе доьзал чуберзо беза аьлча Путинан критика йина бакъонашларъярхоша. Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен кӀантаца дӀасайийкъина мидаллаш. Басаев Шемалан тобанехь хилла ву аьлла стаг лаьцна Ставрополехь. Цунах а, и доцчух а лаьцна дуьйцур ду шуна Маршо радион хӀора кӀирнах арахоьцучу 127-чу подкастехь ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк. Язде шайна хетарг, иштта аьтту хир бу тхоьга ладугӀучийн могӀанаш шордан. Ткъа хӀинца керланаш. Кадыров Рамзанан доьзалера масал оьцуш шайн берашна хьалхе доьзалш кхоллайта аьлча президентан Путин Владимиран дешнаш ца тайна бакъонашларъярхошна. Къилбаседа Кавказехь и тайпа захалонаш дукхачу хьолехь нуьцкъала деш хуьлу, ткъа цу доьзалшкахь зударшна тӀехь ницкъ бо, цаьрга хало хьоьгуьйту аьлла билгалдаьккхина цу регионехь болх бечу юкъараллаша. Дукха хьалхе кӀантана зуда ялор, йоӀ маре яхийтар баккъала а нийса ламаст ду, дика гӀиллакх а ду аьлла дӀахьедира Путина шен йоьдучу дуьхьалдӀа эфирехь дечкан беттан 17-чохь. Цо масал далош хьахийра Кавказан халкъаш, къаьсттина КадыровгӀеран доьзал билгал а боккхуш. Церан хӀусамера зудабераш дукха хьалхе маре а доьлху, ткъа божаршна зударий бала бо, бохура президенто. Кадыров Рамзана шен кхаа кӀантана церан 18 шераш долуш зударий балийна хилар билгал ца даьккхира Путина. Ткъа шайн мел хенаш йолуш Кадыровн йоӀарий нехан цӀен тӀе бахана хууш дац, хӀунда аьлча къайлаха дира церан захалонаш. Официалехь Оьрсийчохь зуда яло, йоӀ маре яхар магийна ду 18 шо кхаьчначул тӀаьхьа. Масала, нускал доьзалхочух хилча, и барам лахбан йиш ю муниципалан Ӏедалхойн пурбанца 16 шаре кхаччалц. СК SOS кризисан тобано дӀахьедина Къилбаседа Кавказехь зудабераш дукха хьолехь бертаза уьш кегий болчу хенахь маре оьхуьйту аьлла. Иштта кхоьллинчу доьзалшкахь дукха хьолахь зударшна тӀехь ницкъ бо, церан сина а, дегӀана а къоьлла хьоьгуьйту цаьрга бохуш чӀагӀдо АДРМ тобанан векалша. Бакъонашларъярхоша масална хьахийра Ереванехь йинчу Нохчийчуьра едда Баймурадова Ӏайшатан гӀуллакх. Маре яха иза кийча йоццучохь, цунна дехоша билгалваьккхинчу 29 шо долчу стаге маре яха декхаре йира иза. Иштта СК SOS тобано дийцира цунах терчу кхин а шина кхолламах лаьцна. Масала, цхьа йоӀ цо ворхӀ класс чекхъяьккхинчул тӀаьхьа нуьцкъаша маре дӀаелла хиллера 39 шо воккхачу стаге. Дукха ца Ӏаш и захало доьхнера боху. ШолгӀа дийцар ду Нохчийчуьра кхечу йоӀех лаьцна. Иза 15 шо долчу заманчохь 30 шаре ваьллачу стаге маре яхийтинера. Цул тӀаьхьа хӀусамдас дихкинера боху, цунна деша бехке йинера цо къола дина аьлла, Ӏазап латтош хиллера цуьнгахь. Бертаза ша маре яла хьаьвсича, цӀера еддера боху бакъонашларъярхоша Сулейманова Седа. Санкт-Петербурге дӀа а яхана, цигахь балхах а хӀоьттина, шена вевзачуьнга маре яха кечлуш хиллера иза. 2023-чу шеран аьхка цунна нах тӀаьхьа а баьхкина, бертаза цӀа йигина хиллера йоӀ. Цул тӀаьхьа цу йоӀах лаьцна хаам боцу иштта ши шо сов хан ю. 18 шаре ялаза йоӀ маре дӀалучу хенахь, цунна цхьана а кепара шайн гӀо дан йиш яц бохуш дийцира СК SOS кризисан тобанан пресс-секретарь йолчу Мирошникова Александрас. Такое, конечно же, присутствует. Иштта хӀума долуш ду, нохчийн Ӏедалхоша магош ду, къаьсттина Кадыровс ша. Нохчийчуьра бахархошца цо лелош йолу цуьнан политика бахьана долуш и тайпа захалонаш алсамдуьйлу. Шайн 18 шо а кхачале, шаьш цхьаьнга маре дала хьийза ду бохуш яздо тхоьга орца доьхучу мехкарша. И тайпа гӀуллакхаш кхочушдан тхуна Ӏалама чолхе ду, 18 шо кхачаза долчу адамна тхан гӀо дойла яц, хӀунда аьлча бакъоларъярхошна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх даккха тарло бер лачкъор аьллачу артиклехула. Она стала женой, матерью и так далее. Доьзалехь гӀело латточу зударшна гӀо дечу Марем тобано тидам тӀебахийтира хьалхо Кадыров Рамзан хенал хьалха захалонаш дарна дуьхьал хиларна. 2014-чу шарахь цо дихкира имамашна школехь доьшучу зудаберашна юкъахь там мах бар. Цуьнан бахьана дара муфтиятера комиссино тидам бина жамӀаш. Цара билгалдаьккхира ах сов къаьсташ болу хӀусамнаной, цӀийнан дай хенаш жима хилар. ХӀетте а цунах новкъарло ца хилира Кадыровна шен кӀенташна уьш кхиазхой болчу хенахь зударий балош. Лач кхаьчча хаамашца Кадыров элина 14 шо бен дацара боху цунна зуда ялочу хенахь. Нохчийчохь юха а рогӀера совгӀаташ дӀасадекъар нисделира. ХӀинца уьш делира спортехь гӀуллакхаш дарна аьлла билгал а доккхуш. Спортехь кхиамаш бахарна аьлла сийлахь совгӀат дира Кадыров Рамзана. И ду хьуна цо ша юкъадаьккхина. И совгӀат цунна дӀаделира стохка Нохчийчоьнан куьйгалхочо, республикан спортан министр хӀоттийначу цуьнан кӀанта Кадыров Ахьмада. Цунна дуьхьал 20 шо долчу министран цуьнан дас Нохчийчоьнан республикан президентан Кадыров Ахьмадан цӀарах медаль елира. Кадыров Ахьмад бахарехь, цуьнан дена спортехь кхиамаш бахарна аьлла медаль елла, цо спортехь кхиорехь доккха дакъа лацарна. Ткъа цунна и совгӀат дахьара аьлла дехар динера боху Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀанта урхалла деш йолчу министралло. 20 шо долчу министран хӀун динчунна елла Кадыров Ахьмадан медал дуьйцуш дац. Шера спортхо ву аьлла цу барамехь дӀакхайкхира Нохчийчоьнан урхалхочо хьалхаваьккхина лелош волу ийначу кепехь латархо, кхушарахь UFC-н юкъарчу йозаллин чемпион хилла Чимаев Хьамзат. Официалехь Цхьаьнакхеттачу Ӏаьрбийн Эмиратийн цӀарах дакъа лоцу цо летаршкахь. Кадыров Рамзана дӀахьедарехь, ММА-н дуьненахь кху заманан спортан элитан гӀараваьлла векал ву иза. Спортехь кхиамаш бахарна совгӀат дина ца Ӏа Кадыров Рамзана кхушарахь. Масала, дечиган баттахь Соьлжа-ГӀаларчу Грозный-Сити комплекс дронаш тӀелатар динчул тӀаьхьа Росгвардин директоро Золотов Виктора медаль елира цунна тӀамехь билгалваларна аьлла. Билгал ца даьккхира цо и хӀун динчунна елла Кадыровна. Ткъа аьхка Нохчийчоьнан куьйгалхочун Оьрсийчоьнан архитекторийн лакхара совгӀат дира архитектурин декъехь лакхара кхиамаш бахарна. Архитектурин, гӀишлойн, мехала проекташ ярна, иштта гӀала кхиорехь доккха дакъа лацарна аьлла. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. 1999-чу шарахь Ичкерин тӀеман буьйранча Басаев Шемал, эмир Хаттаб коьртехь волчу тобанашца Дагестане вахана аьлла шеконаш йолуш кхин цхьа декъашхо лаьцна шаьш аьлла хаам бина Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисаша. И бехке хиларх цхьа а тоьшаллаш далош дац. Лаьцнарг ву 43 шо долу Еипкаев Ӏалиби. Цунна бехке дуьллуш ду бандитийн тобанехь дакъалацар, герзаца гӀаттам бар, тӀеман эскархой байа гӀортар а. Ставрополь-махкарчу Нефтекумскехь лаьцна иза. Бехктакхаман гӀуллакхах лаьцна кхин кӀоргера хууш хӀума а дац. Иштта дуьйцуш дац лаьцначун адвокаташна хетачех а. Дагадоуьйту, Басаев Шемалан, Хаттабан тобанаш Дагестане яьхкира Нохчийчоьнан дозанера. 1999-чу шеран гезгмашин беттан 15-чохь дуьйна тӀеман тийсадаларш хилира цигахь. Дуьххьара Боталих, цул тӀаьхьа Новолакан кӀошташкахь. Ала догӀу, 1990-чу, 2000-чу шерашкахь федералан эскархоша дуьхьало ярна жоьпалле ийзабо шайн декъехь амнисти яла бу боху нах цхьаьна. Адвокаташа, бакъонашларъярхоша дечу тоьшаллашца тӀемалой хиларна бехке беш жоьпе ийзинчу наха дукха хьолехь кхелашкахь хаам бо шайна тӀехь Ӏазапаш лелош бехкаш тӀелуьйцуьйту шайга олий. Оьрсийчоьнан ПВО-н системо дина тохар бахьана долуш доьхна чудоьжначу Азербайджанан авиакомпанин кеманахь хӀаллакбинчарна лерина хӀоллам схьабиллина Соьлжа-ГӀалахь. Алиев Гайдаран цӀарах йолчу майданахь схьабиллина хӀоллам. Цигахь дакъалоцуш вара Азербайджанан цӀарах Оьрсийчохь векал волу Мустафаев Рахьман. 2024-чу шеран дечиган баттахь Азербайджанан авиакомпани Embraer 190 кема охьадоьжнера Казахстанерчу Актау олучу меттигна гергахь. Кеман чохь хиллера 67 стаг, царех 38 веллера. Бакура Соьлжа-ГӀала доьдуш хиллера и кема, амма Оьрсийчоьнна тӀехула хӀаваэхь дохийра. Азербайджанан президент Алиев Ильхам вара хӀетахь Оьрсийчу воьдуш, амма кема чудоьжна аьлла шега кхаъ ма-кхоччура юхадерзийра цо шен кема. ШолгӀачу дийнахь Reuters, Euronews гӀирсаша Бакура хьош тӀе а тевжаш хаам бира кема Оьрсийчоьнан ПВО-н системица дохийна хиларх. Оьрсийчуьра цхьайолчу аэропортехь кема охьадосса бакъо ца елла бохура, Казахстане дӀагӀо аьлла омра а деш. Кема дохоро талхийра Оьрсийчоьнан, Азербайджанан дипломатин юкъаметтигаш. Бакохь дӀакъевлира оьрсийн цӀа, цуьнан белхалой шпионалла лелор бехке а бина. ТӀаьхьо Оьрсийчоьнан бахархошна шайн махкахь Ӏен хан лахйира, хӀинццалц магийначу 180 дийнера 90 дийне кхаччалц. Москвахь хиллачу толаман денна леринчу параде а ца вахара президент Алиев. Оцу бохамца доьзна дуьненан юкъарчу кхеле латкъам бан дагахь яра Баку. Юх-юха а тӀедожийра цара Кремлна бехк тӀелацар, къинтӀера довлар дехар. И бохам хилла кхо де даьлча бен вист ца хилира Путин Владимир гечдар доьхуш. ГӀадужу-баттахь Оьрсийчоьнан, Азербайджанан президенташ цхьаьнакхийтира Таджикистанехь хиллачу саммитехь. Цигахь Путина мукӀарло дира кеманна Оьрсийчоьнан ПВО-но зе дина хиларна. Иштта цо дош делира, кема дохийначарна таӀзар дийр ду, сингаттам Ӏоттабеллачарна компенсаци лур ю аьлла. Амма бакъду, и дош президенто тахана кхочушдина дац. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло тӀедожийна гӀалгӀайн гӀуллакхехула бехке йинчу Саутиева Зарифана республикера араялар дехкар. Стохка дечкен баттахь шена тоьхна хилла хан чекхъяьккхина, набахтера араяьлла ю иза. ГӀалгӀайчоьнна, Нохчийчоьнна юкъахь латтана тӀехула хилла барт бахьана долуш дуьхьалонан акцеш дӀаяьхьначул тӀаьхьа бехке бина хилла берриш политикан тутмакхаш лору Мемориалан центран бакъонашларъярхоша. Оцу гӀалгӀайн гӀуллакхца доьзна хилла кхин ши декъашхо административан кепехь тергонехь латтош вара. Саутиеван бакъонашна доза тохар тӀедожош дов айдарх лаьцна хаам бина Фонтанка интернет-гӀирсо документана тӀе а тевжаш. Пурба доцуш ГӀалгӀайчуьра дӀасаяла, са дайначул тӀаьхьа арахь хилла цунна даьхка хьийца полици. Иштта тӀедожадо цунна баттахь шозза чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан декъе тӀеян, и тухуш долу дозанаш лелар долуш ду, цунна динчу таӀзаран хан чекхъяллалц. Хьалхо полицино административан Ӏуналла дар дехнера гӀалгӀайн гӀуллакхехула бехке винчу кхин а шина стагана тӀехь: Нальгиев ИсмаӀилна, и ву Саутиеван хӀусамда, иштта Чимурзиев Байрханна. ГӀалгӀайн гӀуллакхехула бехке бина хиллачарна дуьхьало йинера Магасехь 2021-чу шеран зазадоккху баттахь ГӀалгӀайчоьнан, Нохчийчоьнан юкъара дозанаш хийцарна. Митинг йирзинера протестхой ОМОНан, Росгвардин эскархоша дуьхь-дуьхьал нислуш. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радионо хӀора кӀирнахь арахоьцучу 127-чу подкасте. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна тхуна гӀортор ян лууш шаьш делахь, хӀоттае кхунна лайк, язде шайна хетарг, амма шайна кхераме дацахь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.